Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi 25 nyi 8 ha pa 2026 hk'awꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ จังหวัดชลบุรี hpawˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ แบตเตอรี่ chaˆ teh aˉ leh, yehˬ hk'aw tawˆ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ taw k'ai maˇ poꞈ kaꞈ yehˬ aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve ceˇ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ mehˆ hk'oˆ yehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'ai sheˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ loꞈ e leh aˬ miˍ g'a ga dawˆ pehˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ taˇ-oˬ law ceˇ. Le yehˬ teˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'ai ve ceˇ mehˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve yawˇ โทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่ yehˬ hk'aw chaˆ teh aˉ leh tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ โทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่ chaˆ baˬ ve chi tsuhˆ jaˇ ve maˇ heˆ leh kaꞈ aˬ miˍ ปลั๊กไฟ maˇ daꞈ ve maˇ heˆ kaꞈ aˬ miˍ แบตเตอรี่ chaˆ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ ไฟฟ้า ลัดวงจร leh aˬ miˍ poˆ toꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le sha teˇ teˇ mehˍ, โทรศัพท์มือถือ chaˆ tuˬ ve แบตเตอรี่ awˬ caˆ chaˆ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh liꞈ mehˆ maw awˬ kaw maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ poˆ toꞈ la ve mehˍ. Le awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve aꞈ taˇ ha lehˬ. Le hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่ chaˆ tuˬ ve kaꞈ a tcuhˉ daꞈ lehˬ ve, le aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า hpawˇ yehˇ ve hpawˇ, chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te paˍ laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve liꞈ mehˆ maw awˬ kaw cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi leh vuiˬ yehˇ mehˍ. Aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ leh le ngaˬ hui aˉ hk'aw maˇ chehˇ ve law k'o, แบตเตอรี่ hk'e taˇ te chaˆ baˬ cawˇ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ hk'aw maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ tcuhˉ keu taˍ ve teˇ yanˇ le le kaꞈ aˬ miˍ caˆ hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ cawˇ law. Le maˇ heˆ ve law k'o, chi teˇ g'aˇ hk'e le yehˬ hk'aw โทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่ chaˆ baˬ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ leh yehˬ teˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'ai ve yoˬ. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, chaw hk'aw 10 pawˆ taˆ leh mawˇ hk'awˇ kaꞈ le yehˬ aˬ miˍ teˇ pawˆ toꞈ ve hk'e le maˇ haˍ ceˇ mehˍ. Le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˬ hk'a Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi shawˍ yehˇ leh shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi 25 nyi 8 ha pa 2026 hk'awꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ จังหวัดชลบุรี hpawˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ แบตเตอรี่ chaˆ teh aˉ leh yehˬ hk'aw tawˆ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ taw k'ai maˇ poꞈ kaꞈ yehˬ aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve ceˇ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ mehˆ hk'oˆ yehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'ai sheˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ loꞈ e leh aˬ miˍ g'a ga dawˆ pehˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ taˇ-oˬ law ceˇ. Le yehˬ teˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'ai ve ceˇ mehˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve yawˇ โทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่ yehˬ hk'aw chaˆ teh aˉ leh tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ โทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่ chaˆ baˬ ve chi tsuhˆ jaˇ ve maˇ heˆ leh kaꞈ aˬ miˍ ปลั๊กไฟ maˇ daꞈ ve maˇ heˆ kaꞈ aˬ miˍ แบตเตอรี่ chaˆ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ ไฟฟ้า ลัดวงจร leh aˬ miˍ poˆ toꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ, โทรศัพท์มือถือ chaˆ tuˬ ve แบตเตอรี่ awˬ caˆ chaˆ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh liꞈ mehˆ maw awˬ kaw maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ poˆ toꞈ la ve mehˍ. Le awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve aꞈ taˇ ha lehˬ. Le hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่ chaˆ tuˬ ve kaꞈ a tcuhˉ daꞈ lehˬ ve, le aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า hpawˇ yehˇ ve hpawˇ, chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te paˍ laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve liꞈ mehˆ maw awˬ kaw cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi leh vuiˬ yehˇ mehˍ. Aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ leh le ngaˬ hui aˉ hk'aw maˇ chehˇ ve law k'o, แบตเตอรี่ hk'e taˇ te chaˆ baˬ cawˇ law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ hk'aw maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ tcuhˉ keu taˍ ve teˇ yanˇ le le kaꞈ aˬ miˍ caˆ hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ cawˇ law. Le maˇ heˆ ve law k'o, chi teˇ g'aˇ hk'e le yehˬ hk'aw โทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่ chaˆ baˬ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ leh yehˬ teˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'ai ve yoˬ. Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, chaw hk'aw 10 pawˆ taˆ leh mawˇ hk'awˇ kaꞈ le yehˬ aˬ miˍ teˇ pawˆ toꞈ ve hk'e le maˇ haˍ ceˇ mehˍ. Le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˬ hk'a Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi shawˍ yehˇ leh shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.